Harus jadi bini juragan. Aduh. Ngapa? Gua nggak ngasih ngapa-ngapain dia. Dia Gua mah suruh nyanyi dari subuh sampai isya. Wah. Bebu siapa, Mir? Mulutnya. Bebu siapa sih lo? Sok tahu anak kecil bebu apaan? Jadi kalau juragan kawin sama dia, dia mau suruh nyanyi. Saya kira kan. Berarti ya. Loncat dari kereta. Iya, benar. Bener. Kekeriting, kekeriting. Gini nih, ini deh. Gini aja. Jelek, jelek. Bego. Jelek ninja, lu jelek ninja. Gan, gan. Ya, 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 juragan. Pamer, pamer. Lagi nonton pamer. Gan, gan, jangan matiin dong, gan. Pacar aku. Bukan gan itu. Na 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 na. Gan, gan. Pegang, pegang. Juragan mau ditukar sih. Ini kalau lihat dia, ya Allah, resep banget. Siapa sih emang, Gan? Lagi seru-serunya. Siti Aduhai. Siti Aduhai. Cewek gue. Oh, cewek cowok? Cewek. Ya juragan. Ini itu malam kayak Gan, sekarang ini aja habisin juragan. Jangan banyak cerita. Kita nonton sama-sama. Ini saya kaling-kalingan. Lu ngapa sih? Lu ngapa lu? Mana kita jangan situ. Ini kan orang. Ini orang aku dong. Kita ngapa pindah duduknya? Karo. Siti Aduhai. Oh, di berdua. Siapa itu kan? Siti Aduhai. Ini yang ini pacarnya nih. Ini Aduhai nih. Aduhai nih. Ini bukan yang adu. Nah, ini cewek gue. Dari tadi kan cerita yang ini. Dari tadi pamer. Asik. Nyanyi. Cintaku padanya. Sampai di mana tadi gue nyanyi? Aku dan dia berpisah. Ya, Agan. Juragan nemu kaset di mana nih? Ini siapa ini? Eh dia, sama siapa berdua? Eh TV-nya pecah, TV-nya pecah. Juragan mah marahnya, TV-nya pecah. Kenapa tuh laki pakai megang-megang Siti Aduhai? Eh dia sendiri lagi tuh takut sama gue. Eh dia berdua lagi. Cakep bener kan? Kalau dia jadi bini gue, harus jadi bini juragan. Aduh. Ngapa? Gua nggak ngasih ngapa-ngapain dia. Juragan mah suruh nyanyi dari subuh sampai isya. Wah. Bebu siapa, Mir? Mulutnya. Bebu siapa sih lo? Sok tahu anak kecil bebu apaan? Jadi kalau juragan kawin sama dia, dia mau suruh nyanyi. Saya kira kan. Udah, dinikmati, dinikmati. Dia hayati. Dia hayati. Dan kalau saya punya bini Siti Aduhai yang seperti dia ini, ada kata dia itu bini saya. Jelas saya pindah dari kampung ini. Mau mana lo? Saya pulang ke kampung saya. Siapa? Siti Aduhai. Nggak mau. Mau, bini saya kok. Suruh ngapain? Saya buka restoran. Oh, tentang. Oh, berdua. Wah, berdua lagi. Mat, gua suruh buka restoran. Gan, saya suruh buka restoran. Habis? Warung nasi. Warung nasi. Supaya orang di kampung semua pada kagum melihat istri saya. Istri saya mana istri Nirin. Udah kita beli situ aja. Wah, rame di warung. Rame. Lama-lama kaya. Wah, ningkat. Ningkat. Bikin hotel. Wah. Hotel. Hotel. Apa namanya itu hotel lo? Hotelnya namanya Hotel Nirin Indah. Wah, Nirin Indah, pantas. Nirin Indah. Nirin Indah. Mamat. Jadi apa tuh? Lu ngikutin gua jadi pengawal pribadi. Gua punya hotel. Gua jadi apa? Nah, kalau juragan sekesian saya nggak buang-buang. Juragan jadi satpam rumah saya. Kapan gua mau dengerin sih? Kapan mau Kalau jadi dari istri Mamat. Lu ngapain? Mamat taruh di lemari kaca. Lu ngapain? Mamat nggak suruh nyuci. Lu ngapain? Nggak suruh nyeris, Kak. Ngapain? Diam aja. Wah. Juragan harus sering enakan nonton. Juragan harus sering enakan nonton. Orang sering enakan nonton. Sana. Orang sering enakan nonton. Sana. Juragan mau Saya ganti nih, saya ganti nih. Gua tabok lo. Dipegangan lagi. Dia berpisah. Dia duduk, gua duduk ah. Mana gambarnya? Iya, aduhai. Tidak aduhai. Dari mana aja? Hah? Dari mana aja? Berdua malih. Tuh. Kan? Oh, dari mana aja nanyanya? Dari rumah apa dari kelurahan? Maksud saya begitu. Oh. Maksud saya datang kemari ada yang saya mau tanyakan. Nih, maaf Pak Amir nih. Nih maaf nih, maaf nih, maaf. Salah tanya gue jotos nih RT. Mau belanja? Kan udah tadi. Nih ngomong-ngomong Pak Amir, waduh hebat juga nih, ada kemajuan juga nih. Hah? Apa yang maju? Pak Amir katanya mau kawin sama Ratu Dangdut. Aduh. Bener Pak Amir, bener. Amir nyangkut di paku nih, nyangkut di aduh nih. Yang namanya Siti Aduhai. Aduhai. Aduhai, betul. Aduhai. Bukan. Sama Siti Aduhai. Apa nih itu dibilang Siti Aduhai? Kata gue juga berempat ngomong aduhai. Aduhai, Siti. Makanya nanti saya minta surat pengantar buat nikah sama Siti Aduhai. Nah. Ah, Mali juga ngomong. Iya, Leh. Lah belum kagak ngomong apa-apa gue dari tadi sini. Lah belum ngomong apa-apa. Masalah apa Mali ngomong? Siti Aduhai. Lah, oh iya benar. Tadi aduhai juga. Bener, Siti Aduhai. Iya emang saya ngomong di kelurahan. Gua nggak ngerti dia siapa yang bilangin. Ya kan dia budaknya budak otomatis Pak. Oh iya benar. Nih kalau dia budaknya kalau ditanya Pak RT, bagaimana orang pada ronda nggak dengar. Nggak dengar. Pak RT, di RT kita ada janda. Loh mana tuh boleh? Percis. Makanya saya minta doa Pak RT, Ansip semuanya doain. Mudah-mudahan saya kejodohan sama Siti Aduhai. Siti Aduhai. Kalau saya nikah sama Siti Aduhai, iya. Saya mohon Hansip, Kuro, Niri, sama Pak RT, iya. 1 bulan jangan ketemu-ketemu saya. Tuh. Setuju kan? Oh. Maksudnya kenapa tuh? Bagaimana? Mali, Kuro, Nirin, Pak RT jangan ketemu saya 1 bulan. Lah, kemana Pak? Maksudnya kenapa tuh nggak boleh ketemu? Nah kapan orang bulan madu? Apa katanya nih? Awas! Ya inilah. Oh, ngomong bukan dengerin sih. Lah punya kuping sama juga kagak. Maksudnya Pak Amir nggak boleh ketemu. Nggak boleh ketemu. Ya. Ngerti dah. Belum terus. Pak Amir. Jadi tempatan dia maksudnya ngomong. Kalau sudah kawin 1 bulan kita nggak ketemu. Kayak dia penangkapan suaranya nih. Kalau gitu malunya sih budak. Makanya Malik, jangan suka ngatain orang. Satu jangan suka ngatain orang, kedua kalau teman kita budak kita yang sering mandi pagi. Sering mandi pagi, nanti kawan baik. Aku sih emang jadi ansip apes gue sih. Saya sih begini Pak Amir, setuju-setuju aja. Iya. Cuman maksud saya, kalau memang udah beli dendeng, Kayaknya sih nggak usah meraya kucing. Lah, gue nggak pelihara kucing, rumah gue nggak ada kucing. Di mana ada kucing? Bilang. Lu periksa. Di dalam mah. Di mana ada kucing? Itu kucingnya. Ini mah nere. Jangan sembarangan dong. Jangan. Lah bukan gua katanya kucing, kalau kucing giginya panjang. Lah gua gigi ini mah pendek. Masa Nirin lu bilang kucing? Pamir, saya sebelum diasup kan jadi preman duluan, ngerti gertak-gertak sendiriin, Pamir. Ingat nggak? Waktu kawin sama bininya dulu yang pertama. Ayo. Jangan dengerin kan? Oh, Bu Yayan. Si Yayan. Hah. Hah.